Settu þið í stellingar fyrir stórkostlega skemmtun í nóvember. Íslands dagskrá í sérflokki. Á fullu gasi. Magnaður bílafáttur hefur göngu sína. Hvað er glóstu þetta? Þetta er alltaf bara hinn mesti hlugur sem ég hef á aðeimur í sér. Doktor. Þinn lífstíll, þín heilsa. Hvað er það sem skiptir þig máli? Fylgstu með doktor? Helga Arnardóttir snýr aftur með frábæra þætti óupplýst lögreglumál á Íslandi. Hann hefur bara skotin í hnakkann. Árni Ólafur með aðra þáttaröð af hinu blómlega búi. Kauma notalegt í vetur. Spaukstofan. Komið þess. Sjálfstætt fólk. Landar. Heimsók. Pop og kók. Logi í beinni. Kolla. Stóru málin. Sælgeraferðin. Ávastakarfan. Ástriði. Sex íslenskar sjónvarpsstöðvar fyrir aðeins 7.990 krónur á mánuði. Njóttu þess að vera í faðmi fjölskyldunnar. Stöð 2. Margfalt skemmtilegri.